Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Madzuka banji ma viewers nonse, Merry Christmas kuchokera kuno kumitundu. Takunyadirani nonse kuti lero takumanaso tsiku limene tikukumbukira kubadwa kwa Mbuye Yesu. I hope nonse madzuka bwino. Yesu lero wabadwa. Happy birthday Jesus Christ. Takulandirani nonse. Lero tiri kuno ku Mitundu Community Health Center limene mukuyionayi, kumene a former Vice President Dr. Michael Usi abwera kuzacheza ndi odwala kunoko kuti ayi agawane kangachepe tsiku la lero pamene ali kuchipatala akumva ululu, kaya ndi mwana wankulu, kaya ndi abambo, kaya ndi amayi. Dr. Michael Usi abwera kuzachezesa kuti ayi ngakhale ali kuchipatala akumva ululu koma asangalale nawo tsiku limene tikukumbukira kubadwa kwa Yesu Kristo. Limene zilili kunoko mkhale pomwepo amene tikupasireni zambiri.
Pepani tidula pang'ono sitilolera kuti fashion chanjani tikupasira. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.